Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bab báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun, añárar torfóttu uggwá meheman loiyóre onorar muntu házir óiyi. Zibá niki ehón Rohingya kemp or mazé táki, aijja uggwá zibá niki Go Home campaign goijjé, ibár babote añárar uggwá hás meheman Mister Hairul Amin. Íba yó bicí deri foijjonto Rohingya koumolla becá bicí mehénnot gorí aiyé dé, yar age DBR News accíl dé, yó becá bicí mehénnot goijjé. Toi hás gorí ehón Rohingya koum 5 bosór foijjonto ói zargói dé, híinor babote uggwá Go Home campaign buli hoiyóre Rohingya koumor torfóttun organize goríyóre wafes góror mazé zaibolla añárar báiyainde kessú demonstration ókkol goijjé, nizor moksód ókkol zahér goijjé, duniyattún kessú demand goijjé wafes zaibar. Iínor babote onora zibá uggwá niki campaign goijjó, iínor babote hás gorí onorar ze elakagán asé, híanor mazé onora hon torika loiyóre organize goijjó ar kiyólla goijjó dé, iínor babote añáráre hoibá. Foóila sátor mazé onor forisoigán diba, baade añárar Rohingya báiyaindóre onora demonstration goijjó dé, iínor babote kessú hoibá buli añí acá gorír. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam. Bái, onor bicí cúkuriya, one añáre mouka diyé onor mazé. Toi añára ehón Rohingya kempot así. Toi añí de asé Baluhali kemp eriyat así. Añí óilam de Mastor Hairul Amin. Toi añí uggwá teacher. Toi añára de asé aziya ekkán, mani aziya 19 tarikot, Go Home campaign hoiyóre ekkán añára Bormat mani zai faribólla buli, zoldi tú zoldi zai faribólla buli, mani Rohingya kemp, fottík kempor manúic ókkol, mani zaga zaga ókkol select goríyóre éçe mani Go Home campaign or baade uggwá de asé ki goijjé, stand up ra goijjé. Stand up rar mazé añí accílam, añí Baluhali eriyar mazé accílam. Te añára de asé binna 9ta lóti cúru gorí 12ta foijjonto de asé añára de asé Go Home campaign ot accílam. Te añára de asé cáttán demand loiyóre añára de asé demonstration goijjí. Te foóila lombor or mazé mani añára zoldi tú zoldi, immediately de añára Bormar mazé zaibolla, keéne zaiyum, añára de citizenship, añárar right, ziyán niki Bormar mani zalem military háriyoré añárattú loi félaiye, añárar citizenship ore, yían de añárattú wafes fa foribó, añárattú security táa foribó. Te ar añárattú ziín niki gór bari fura di félaiye, añárattú nizor zagar mazé, zar zar góror mazé attú zai fara foribó. Ar zibá niki 1982r uggwá ubor de bainné, mani íba de asé añára no mani, añára íba mozin ki, añára de asé naingenda óito no sai. Añára de asé naingenda manúic, añárattú hári loi félaiye, añára yían de asé wafes sai, zoldi mani añára de asé wafes sai. Héndilla héndilla añára de asé cáttán de asé demand goríyóre, añára de asé Bangladecór media ókkol accíl, media loi mani sual juab goijjí, ar mani fulic, mani ítara fulic APBn accíl security hísafe. Toi añára de asé bout dhoilla de mani sual juab goijjí. Toi añára de asé añárar mani moksód óilde añára keéngorí mani añára attú aijja 5 bosór óiye, añára de asé ar de asé eçé 1 second foijjonto tákito mone no hoór, añárar decót añára zaito mone hoór. Toi eçé de asé añárar bas fuain suain de asé education mani ikká zaiyóre añárar part ot zaiyóre añárar fuain suain de asé ki ói zargói, sun sun ói zargói, añárar fuain suain de asé develop no ór. Hétolla buli añárattú Bangladecór mazé añára de asé, añárattú ar tákito mone no hoór, añára de mani zoldi tú zoldi de asé añára Bormat wafes óibolla buli añára de asé, yían de asé ham yían cúru goijjí bái. Alhamdulillah, onora zibá niki demonstration goijjó, íbar babote fura detail or sáte buzái diyó. Toi hás gorí ehón uggwá repatriation or babote hás gorí así zeén gorér Bangladec zibá working group asé, working team, íbar mazé mocuwara ókkol óiye diyó dahá zar híbattún, yar age zibá 1979 mazé repatriation goijjé híbar mazé wafes reservation mazé socialist hókumote Rohingya buli hoi nam diyé, Lumiyo mazé. Ehónor thaimor mazé cúde dahá zadde Arkanottún besar ói giyé de, yáni ki oinno mikká giyé goi de, ínoré wafes loi de, en goiyóre der. Toi yíanor mazé Rohingya koum ziín asé, kemor mazé ítara razi né, ende honó dhíla Bangali ókkolóre wafes loor, héen hoóde yíanor mazé. Ji, ji, ehón Rohingya kempor mazé zibá niki añára de asé, Rohingya hoiyóre age de asé, 1947 zeéñtte niki Borma azadi óiye, yar age de asé British accíl. Yar age añára Rohingya de asé, yían de asé, añárattú document ókkol, añárattú forman ókkol bicí bicí asé. Añára ín ehóno de asé, añára de asé TV r uore deháibolla razi así. Ehón ze zetará niki Borma sorkar loi Bangladec loi zibá niki agreement de ze hagos fonna sacúk goijjé, íbar mazé añáráre Bangali buli hoiyóre añáráre use gorér. Te añára óilam de Bangali no, añára óilam de Rohingya, añára no Bangali. Zodi añára zodi Bangali óito gile, Arkan yían de asé Bangladecót ówa foribó. Mani, we are Rohingya, we are no Bangali. If we are Bangali, Arkan is a part of Bangladesh. Añárattú erimma. Zodi añára Rohingya, añára Rohingya. Añára Bangali hoi añára hoddin de asé, añára decór mazé añára ferot no zaiyum. Incállah añára de asé, añára bái en ókkol zedur Rohingya ókkol asé, añára beggún, mani ek solluk, ek hotár uore añára así. Onorá zibá niki demonstration goijjó, íbar mazé honó duniyar leader ókkol, zin Rohingyar activist ókkol kualar, hítara honó kada finance goijjé de asé né, tiañ foicá modot goijjé de asé? Na, na, añáráre honó mani Rohingya leader ókkol añáráre asé, añára demonstration zibá goijjí, añárar honó mani leader e mani endilla modot goijjé nái. Ar zin Bangladecór fulic asé, ítara onoráre security furafur mozbut gorí diyé né? Hé, di, añára Bangladecór mani APBn fulic añára asé full mani security diyé, mani honó andolonor stand up ar honó hoziya fozat, honó zamila uzor, endilla no óiyo, añárattú mani cúndor bafe de asé, añárattú zibá niki demonstration goijjí íba de asé, dinor de asé 12taye, 9taye loti cúru goijjí, 12taye furai giyé, céc ói giyé. Ar ekkán sual, ziyán niki CRPH zibá uggwá niki organization asé, híbar logo loiyóre ekkán demand, ziyánor mazé 19cán foijjonto demand asé, hín tará no goré buli hoi, tará niyalaiyé de no buli hoiyóre, tará yián fake statement en hoiyóre niyalaiyé, yiánor mazé tará Rohingya ókkolor demandor mazé tará thaun keiyum zibá zimmadari luwa asé, responsibility híba no lodde híyan dahá zar fenla. Onorá híyanor mazé hondilla buzó? Mani, añára iyót asé, ítara ziyán niki no buli hoór, añára iyót tará yián de asé, mani, no manodde yián añára iyót héndilla buzír. Héndilla óile hítara, yáni ki Rohingyaye demand gorédde yián no saá, héndilla ódde ri. Rohingyaye demand gorédde yián no saá héndilla. Añára to demand, añára full demand añára faile añára, mani, repatriation óiyum, añára full demand añára no fadde ói gile añára repatriation óibolla no sai. Alhamdulillah, beca beci cukuriya, onor torfóttun kessú thaim diyó de, hálotor mazé kessú thaim diyó de, yíanolla beca beci cukuriya. Ar fura Rohingyar torfóttun DVR News ore soódde híyanore onorar yó beca beci cukuriya. Endilla video ókkol aró báiyaindóttu añára ítarar moksódor babote, tará demonstration or babote alok alok goríyore loiyum buli acá gorír. Añárattun eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Oníye añáre thaim diyó de, mani, beci beci cukuriya. Te oníye de asé koumor, mani, beci hédmot goré de dekír, mani, sar mettú Allah añár báiyor de asé hóyat daraz goríyore, mani, háyat diyore, sar mettú endilla, mani, koumolla, mani, ham gorí zaibolla Allah toufik ata gorouk. Alhamdulillah, amin. Assalamu alaikum.